Туркут тойгун күнгүт сергех булуктун күндүгөрөчүлөр бит неделе күнү середе эге дробьяналык таарта үлетин сагылыр. Үтөкөн бейлек саман сайымыт номно сатылата олар эри сылаһынан сырылатар күн зорок жоңок сулах болон сөбүн туһунан бийеке санаталылар. Ол курдук ордук куяс күндерге хан баттаһына күстүк ханнырын белетилдер. Онуха табиллен турар сүрәх тымыр онтан датын исурганнар кос үлени көрсөлдөр ген сурыялар. Олин бүгүн беги бу берибит бастыкча агар терапевт, кардиолог, невролог, она нефролог брастары катар кепстех пит куяска бу сүрәгы тымыры она обсанан бүр үлетин харстаны тухнан болуга. Бери икис чагар сайынгы кемге доробияны тупсары санаторий в городе ден тух программа боларын тухнан беги сихили билек пит. Здоровьялыгар хачакта жаңгы государства санун көмөтүн тухнан эмие хитиндери бар болуга. Она бери бүтэгер камсан здоровье клубун салаячта Валерий Готовцевтан сүрәгы бөгөргөтөр эрчилилер бар болуктара. Студия бут WhatsApp она телефонын санатабын агыс 9 114 279 сүрбекки 612 бу студия WhatsApp номери болар. Манна өрүү боларын курдук долгутар айтылыргытын сурен калякатын түсөп. Салгы бегеним бит. Толжиттардын көрсөбүн төкүндөн күндү брастар Александра Николаевна Чиркова, Республика Тайкис, номер Дах Балыха, Сухал медицина комитет кинен терапевт Браха Болар, Варвара Валерьевна Тарабукина, Республика Тайкис, номер Дах Балыха, Сухал медицина комитет кинен, Ихинен регионага тымыр кинен, невролог Браха Болар, Анастасия Ионовна Павлова, Эмия регионнага тымыр кинин кардиолог Браха Болар. Ксения Дмитриевна Давыдова. Диализ улан нефрология нагы кинин бу главный Брахан Салбиачта нефролог Брас Болар. Итекене. Александра Николаевна, эгиттен сагылыкка. Бу саха сирин лохты охтыра обсенен бу таист тымны Сергей Лорор Жамбулах бітти. Тоғы беге олус ырхандык бу итини куяхы ахарда бутты. Так, итекенен күнді көк экран ылжыттара. Меня тема это то, на весь сахарный сыр климата условия тогарахан, то это ген саймут колгас пай время, на мно и киусы, вот на куяс пая, а хар куяс время это фиксированное от 30 градусов он трудах под, он на салгана сухой, кому пола она, а мне кустях темны минус 71 это он берег, где там не лахпит, он на том бедем климата магнитный бурелах, олем бе там ирлах пациент арбит хлора ирханы колоналлар дьяка, бин багараван, то условия вот климат пытатын болан боло. Он тот я обсидан, эти кунерге харстаны обсидан ямаларатан, ол сурах там ирлах тарга бастан туран, ага ты билден туран. Кайдах полохтай. Антон, беги пациент арбут, у кого то давление лах пациент ар бедер миллионеллер да, на диагноз уже руку там дурар, но билеты надо, потому что давление лах кие это гори хронической, кине хох полан халбат, на бедерин кетене юре нихтях пит, оно кетабил даже ага, эдер кихи даже гаджер тугани гер, хлора кетене вирен ихтех. Так, он... Потом сэрэн сүрэкка бу ити хайдах чайры, мин тухтын ахтым де. Бир градус салгын температура табили үрдэ тагына, пульс түргетир ден, ол тэ сүрэкты бэрэ. Ол онлык то? Онлык эмэ болар, потому что давление тақсар туга бәді тұмыттанары болбаққа, кене әмі хроническа чақтарда. Олады бастықы ұрылар бұд, это щитовидная железа, бүйір ұрыта, надпочник ұрыта болуын сен, центральный нервный система болуын сен, онын тұн кеге метеориты біле аномалиялақ жондар ме балылар. Олен, әті бастықы импульсинттен барар дейханы ұн, олен қолыра онын тұн кене асыл жаңында қолы давление болар бұлады үрдік. Олан давлен лах кеге, кане тоқтур хембер сүрағына грузгата
Он ты агам састах жанга тугус бедингатей чо отдук чолан бихикрачила битигер. Чолан айнга бремега дианда, ага сайнга бремега тон хал эпитум курдук ити куяс пай күннер болар түгеннергер. Орта састах он ага састах пациентнер битигер эти якумарам что давление атын кетен якана да, потому что давление хаме тахсар бремете хасыр да. Олен хасар даңы беремеға кетіне үйренен, кеңі беремеға мәк кетінен, біраз анабыт кардиолог, терапевт біраз анабыт рецебінен әмкі дозатын көріне үйрене қанады. Біраған кәспәкке әксіріне біле соғыл ұрған кемдер өз көптірін қайыр күрдіп. Ити күйәс күнгі өттін хасар дәтін күн ұрайы наға тақсалығын өттін. Себе халгынға таққан қамсанар кеге күлейден, қамсанан, жарықтанан жүрек қанада. Тоқ ғытар пациентар мебалылар бе қайын сұл кәнеттен. Олен кенерге хембелі ешінен кеге ең әден олады влажны, тоқ втирание болар, априолаз болу оғынада, пролежіне оқ болуынада. Де ме профилактикада де семья бәді ме барыда асозаны көрінен жарытын ақпытын ады. Ағы расқа дер болақ құттын, ағы рас бұдаттын кардиолог, терапевтар да бейбе әбі советі хөбелер бетінен ағырыт ұстағы бол баққы, потому что давлене үрдүр кемегер айыңы имені күйәс күнгі кеге туық тек қойып біле көлі әуінен дөлбіті арамыд, ұра Инемтелях, ин минерал бутин, а чатых бутин синда, ондук тюкенге ховра инсулька хатар жоннар, онкологический рак рахтар эми бар болуқтарын син, пароктах жоннар эми болуқтарын син, этеннекке ховра электролит бутин денда, вот калий, натрий, да, кальций дағаны көгірі көнігер, сүрек мұрсата, хүрек бүт бүтчыңнара, аха, жайар, үлелерігер функцията. Оны ағары ме ұйыр әме әтелдерді, әлбек оны еққан ада дейлерді. Оттаны көрін, мейранан емен дебеппін еққан ада. Құрықтарға оттаны үшеуі тұқтақ, үйті күйәс бай күнгі құлыра бүйірін әме функциятын абыратының қолбан кебеген ентін, атынды күлілен әмейін еменні абизуажыған еттін. Ол оны бір әме құлыра организм әме бәді білі определенный функцияға тұрар. Кені ол ритмі биологическай берілі біттетінде үлілі тұрар пастаянна. Оны қанды кәрі бой именно күхіңі, хайыңы біреме экстермаліне бұда организмға стресс болады. Олен біліз бойдан қалын, атынны күлілен қалын сен. Бүйірін ұсо бенна қолыр әлбақ па ұйы әбітті бітті. Әлбақ па ұйы әртігім бітігер. Бүйірін қолыра минералы тибетіттен оны қап қомиен керім барар. Әдігерді олен қолыра де астағды жоннар, жөйші де егетігер өксе біле атақ бұдығар жоқ бар боларды, жоқтақ болан қалақ бұдың сен де ме бар. Нүге ме оның оққанады ден. Сәп. Ақтыны бұд. Көрекшіттен қаяндығына еті керері болу, жаны сөбілет еқ бұдысы. Салғы бары бұд. Варвара Валерьевна Тарабукина. Бұ оригиналы тұмыр кенігер қан баттағына түйен тақсан инфарктан, инсульттан тұнсылға әлбек үгіз кейі керерді. Әйгі ділен яғатын өңгөт өгі кейі ағырын бағылыстан тұнсағылыққа. Түй күннен күнді көрәтшілер. Бүйгі әділен яғатын өңгі сұлға бұға құлағында керіңе түгінші әтті өз түгінші ағыз сүз кейі керен ағыр. Инсульттан. Инсульт бүйгі әділен яғатын инсульттан керелдер. Дәр жон, састақ жон. Оны өксе именно гипертония тоғын айттаққа өксігер, гипертонияны күтті хебәсіздақ болар. Причиналара, инсульдағы причиналара. Онтан әте, егер келдіққа қайата ұрдық әлбағай ишемическай еду, геморгическай еду? Ишемическай инсульд әлбақтен. Истикаған, но ембір қайата дағаны әлбақ. Ити хлора ол үрдүк хан баттағының күтірі төйі сетеміне ағай, тұспен хан ағар қайдағы? Улхан сетеміне ағы. Күрдіға састағы жүнгі, ортада састағы жүнгі біліген
отделение тыркит бичонга кардаха, дук давление лахкит бичон югустере болар. Все сюз биохантан юга давление лахкит эдлер, хорхтар криска кит эдлер, отделение утона, окендерер. Олата бу үрдүк хан баттаганыттан холтан инсульт болар дегенде. Оннук. Онтон үксүн бу хайдак болар себекелере. Кандык түгенге сохол кеменин арар надани. Мана шуга бай кракай шкала курдук бар. Fast деген англискайды аббревиатуралар. Fast деген англискайды үйдөдөкө түргенлик деген түрген дегенде. Это была аббревиатура. Федена фейс сиреден, кейне кордохона сирея ханярибы полон сөп, кейне подозрение бар булана вер диякан хэп или тискин кордор диякан сөп, ачаона кейе сирея симметричная хох болар, бирет обычно инсульт болана хирейн аларат ханяры бар бы болар, угол рта да, или бу носогубной складкалара хитан хабы болар. Эй, а, да, арм, рука, кейне илиген көтөк деген, ики илиген көтөк деген, очоғына инсультах, кейне бир илиден мәлтоқ болар, болон сөп, бир илиден сатан көтөк бәт, или көтөк бүтін көнен оны түрген бәт түрін кәр біреттін. Аз, аспич, да, реч, саңа, кейне саңата мәлтөр, саңар деген, кейне саңара мәлтөр болон сөп, Вот эти хан баттахана девичи, и не норматын мэрэя хайдах пулухтайх, вара ортаха стах кейхэ, он агамса стах кейхэ, уратлардах ту. Общепризнанный, да, хим норма, давление нормата, вихэнгэта сюй сюрбэден, алдарангэта гохонга дере, үрдік норма буллагана сюй сотут тоғыска дере болан сөп, вихэттүте алдаратүте агохон тоғыска дере. Он то сюстюрдан тан, вехетти то сюстюрдан алрату, то тогон тан уже дюр балана, то уже первый звонок, уже бян кетен ехан надо, орто да хастах, эдер дана хастах то жан болун, то это хедер жанга ми бар болун, сюп, они бит бека хал аллар харухтар, улин эдер хаскеттан хим бир кемненен бян харстан салыхан надо, он хастах жанга. Хаян дағаны әме бәлір тонометр дақ бұқтақтар, мәрейдіні әжіқтарынады. Күнге қаста қайдақ мәрейдіні ордығы қаған? Беге қасырда онына кейі мәрейдінінден өбәлі біт. Қасырда ұқта аттағаны бәлірігер пірігішке құрдығын ұқтарынады. Ұқтан барын шүгейдік маңық олырын әрі ұқтағаны напряжение тағық механическай, обычный тонометрі беге өбәлі біт. Анук табылуа пулаган электронный дабасыға, манжететін бұл ханныға. А что механическай мәрейдер ордық дейін? Механическай бігер ордыра бұд. Вот, и ғасырда, ғын енені қолбыра хукта аттағаны кәмейден аған, оны кейхе, қолбыра кейхе ахан бара, нені ұтияры жын кәмейдене қынада. Онына хуку бұрасқа көдірерге гені жүйей болырғына тетірәкі хұрынан еқынады. Онтан итеге, ите қан баттағына тақсар әрейден дөө бітір түйен сөпті? Тұн керетішіскі сұстайния құлыра, ете солын ішін ұдар дейін бар де, ете неке ме бар, давлением іске түйен қалын сен, потому что ете патологическі сұстайния, организмға ұлған стресс, тоқпар, тоқпатпарда збойдынан, құлыра симптомы қайдақ болуын өбеден, солнечный удар тоғы болар едер болаққа, то есть кене ары күйас күнге температура бұд халқына үрдік болар, оның күтары тәңге влажнас бұд үрдік болар. Кене күйас біремеға организмға бұд біле итебетін тарихтақ бұд,
теплота чединда. Оно бар блохта, оно механизм ланкалар. Так кабап полан, организм это хлора критическое состояние кирер. Колбанан калан, хлора кие пациент хлора тупа обморок полар да. Ён хутарен хен, котолон сен, сюрган тебере тинара агаян калан сен, давление вот тюхен хен да. Или я так хлора слабость да, он не болан хен, он на тот я уже скорый, кем это сухал, кем надо, болар индике. Он я ну бол потом курду, котон обсяна на блинги куяскунге, особенно вдруг давняла жоннор, херхтехты кичех пати надо, кулюкке харастанан, пан берге хеби тангаспад барата натуральный хлопак, лен, панамка, хлопки хелина дихлеви берге хелеш лапалар, дязелин, чоселин кичех пати надо, кроголо бито это панамка, да, кетер темпла точек илен. А он это айлга, так карга, то кулюкте херки ажан. Он на то улевит то, что я говорю, по санпину, мне идти к уйне улелир атмосфера вот условия вот, мне хоптях полухтах, потому что мне бородороба жаннар улелир жваттар, мне ратон хранишка грала жаннар альбахпит, а он ну по батун курдук, он по санпину, джинен температура хайтак полна вида, хербагастан юхэ хора улелир кабинет пыт, помещение вот и оно было вот укорочение то лекунун кичатаган я марди пир час кичатала хурбе то гус поллар уже ики час кичата он то ното там артан уехе так стар уже тю час кичан я то блинге уехат то кондиционер бар вентилятор бар улелир организация им берано обеспечить гнар бегене девку тут то джига мен ну блинге современно ханга анагылыт это менен бар кондиционер чагана джига оттан халкан мутичугей кеха тот ярка то что кое-бы хурбет юет градус ну оптимальный чугей давлани тохта но ну как я хула спокойно то ярка джагаста хула чуй тут ян тураллар напряжение хух полар а сын гуни хула дробе гуни дробе болу ниньен эм я идем я кара фактаттан эм я кеха туга Луханур Аллах тебе. Аннук. Все полосы чугей. Салгы барабуд. Анастасия Ионовна Павловаға керебет. Анастасия Ионовна, джабу бияқа бағалыста тымыр бұл оригинальный кейнегер инфаркт түрет болын. Сылғы түхі кейі ағыры, онатын састыр ортатынан қайдақ болар еқі түхі болар еқі. Бегали не удар, обсая солга, тенчатую пациент, МТННХР, он на Антон, Олахсантан, хеттехуш пациент инфарктан кирелдер бегеха. Уксем на бегем бестен, Антон бестен, Олхас, Игер, Эльбахки, Киренахар. Он там инфарктен обсерен бахарыта, бо кине туго кетер хитим нэгэй? Инфарктен тылбаха кихи сүрағын бүтчинга өлөрөхө. Ану тоғынлык болары. Барастойды кеттаха кихи сүрағар боллағына үш сүрін тымыр барырхө. Ану ол тымырдар бар болынар, кихи сүрәға шөйдік петайсы гынар, ханыр кейрентен тұтылықтақ боди. Онна ол тымырдарға оллағына атеросклеротический бляшка ескеті ана. Маны нағалатын қалылағына тымыр ханыр кейрін ол тымыр егер бөлән көбісті ана, олыны инфарктан қалықтырымыз. Онтан жолан бұй тиге сүрек қайдақ үлелері, туы көр сүрек кені? Ата бұй тиге оллағына кей организма нахаманык ититтен куяз күнге обезвожись боллағына хан хойдыр. Хан хойынлағына, конечно, риск тромбообразования улатыр. Очағына боллағына ити, итак, бляшкала хайын жаннар боллағына хан хойдынлағына инфарктыр тоқтары әлбән қалыр, рисктары инфарктыр тоқтары хан. Болата хан хойдыр болла дейтеге? Ха, хан хойдыр. Онтан инфаркт көрігінлері, оны себекелері. Қантан біле қыптын адыны, оны қандық түгенге де болсы ол көмені ұры қыптын адыны? Инфаркт қыра оны ұлған ден бар. Ат площади поражения. Түхі өмінің өлбіт үчастығы әлбағыттан, оны түхінден әлбәғ ұчағыны ұлған инфарктен болар. Основной
сибикита ден кихи была физическая нагрузка кэннеттен. Түхін түхігер была на хамтотар, ахайар, адышка болын хөп, илитігер берін хөп, сыңағығар, көксін харағығар хамбаттан ұлын хөп. Анық нагрузка кэннеттен бәді аспатағына чоғына скоро еңірі ханады. Онтон, офсена мандык диагноз тажонго туох хандык сүбелери берен эти. Кимнер буллана мелжи инфаркт тажонер, мелжи кардиолог брахагару чок котурох тахтар, мелжи кардирне хиджах тахтар. Рекомендациялары бартын тутуха хиджах тахтар, эмнерин хиях тахтар, диета саблюдай дых тахтар. Нагрузкалары на той көрін хиджах тахтар, а той нагрузки противопоказаны бастык бремя. Тоже галерда начала. Нагрузка на качатай ханада. Сеп. Күнді көрәчілер бит, студия бит, WhatsApp номерін сенатабын, ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бұ номерге хеге бүгін студия бітер кәлін ұлжеттілер ор бірастартан долгутар ұйтылыргытын ұйтықтын сөп. Беге тоже галердан хорейдуатық бит. Білген беге қылғас тоқты болғаварық бұд, ол кенттен салғы бүйір үлетін қарыстыр немалар тұстарынан көпістек бет. Беге қай бұ диализ, оны нефрология анығы кенеттен әме сүрді ачой біраз көпсенде сүбәйті бар болуға. Бегенден бетке бол. Өтекінен бігі қаз қолбас бұт көрәтшілер бет, әге дұрубияған Аллақта ғырыта өлетін салғыр. Бүгін бігі қояс күнлерге сүрәғы тұмыры, онтан датын ис органыры қарсыздыр тұхының кәпістелер ауыт. Студия мәлжеттерін өсі түгіл көрсөбін, білгенлері бін, Ксения Дмитриевна Давыдова, ғылжеттер бігі қа диализ, оны бұ нефрология анығы кенін главный бұрағын сол биачыта нефролог бұрасы болар. Өтекінен өсі түгіл. Ксения Дмитриевна, я бы бюрли то вон на кан батахна. Балар сидим не ахтер ду, и ник сидим не орон нахту, бахал сте бияка, Сергея. Бюрли то вон на кан батахна ден, ман икен бейбелерин кота улох ман тесная взаимосвязь сидим не ах поларте, потому что была она кенилер дюк кан батахна тан гипертоническая болезнь ден ирыттан бүйрүлете эми мөлтүн сөптен. То есть үрдүк кан батагынах пациенттер аңардыра дек каду бехим бирген кете бүйрдүн үлете мөлтөк болун сөп. Ол оны билбекке жектирин сөп. То есть бүйрүлете бейте сама по себе бессимптомна ден. То есть билбеттик ах. Тутабилер мен сөп. Да. Давлениете үрдүк он давлентин эмтир, давлентин эмтенер кеги үчүгей. То есть, кинеха бүйрүлете бағыр үчөй болу. Ол еген бұл үрдік хамбатағынақ диагностақ пациенттер бары бүйрдерін үлетін көрінектерін ады. То есть, анализ топтарын вовремя выявляйдан уже соответствующие маны рекомендации беребит беге нефрологтар. То есть креатинин ден бар, основной показатель бүйрүлетин көрдөрөр. Обычно биохимический анализ тутуралар, оны креатининнер өдөбит, очоуна бу кехине нефролог консультациядан ады ден болор. Очоуна бу кехи биеха келер, биеге кинене скорость клубочка фильтрации ден агабыт, ол оны аган барамыт, де бу кинеха бу эм көңүлленер ду, суық ду ден уже маны подбирайдан берин. Улардан берех бүтін сөп дейін. Оларда совместно с кардиологами дейін. То есть бұл инфаркт, инсульт, ити барыда бүйір үлетін мөлтөтер ұрылар. Оның ауылағына кендер бүйір үлеті, бүйір ұрыда бәйті туға құлы бұр бәйтінен болуын сөп. Причина гипертонической болезни. То есть бүйір ұрылақ жаннур үрдік давлениялағының тұрын сөптен бар. То есть почти 70%. Да, порочный круг құрдық. И гипертоническая болезнь бүйір үлетін мөлтөтер, и бүйір үлеті сама по себе хылы бұр причина гипертонической болезни ден болы. Вторичная
артериальная гипертензия дем болар. Ол беге бүр үлететтен, бүр үрететтен бол бұд гипертонияны, ол бұр беге ме совместно с кардиологами, ме ем подбирайдамыд терапия ананар кенерге. Онтон, жа бұл кеге ол инфаркт абыт кеге, ол бұрда бүрін өтем өлті әбіттен болыр. Олады кене постоянно нефрологу чөкі тұрғықтақ дем. Маны тұғық бар, показаниялақ. Кене үсі ека бірді обязательно кәлін анализтерін тұттаран, тұғық әмтерін ол бұр маны дозатын подбирайдатан, учёка трох нефролог браха кытта, кардиолога кытта, маны постоянно тохту хыджықтақ ден, под контролем хыджықтақ бұ пациент. Онтан әйтеге әті білден тұрар әлбәқ ұны әр болық бітші, біраз қылығыр ұны еген дәнсі бәлелерді. Әтінде қылыра бүйір қайдақ үлелері, үлеті үкі төгіл боларды, көліхіні кітті тақсарды ғорғыта. Бұл үті күнге өпші рекомендация барсы, 2 литреттен не менее 2 литр вады ден, ұны ең тәқін ден. Ол егер тоқтан атын жидкіс кетбәді, тұйыз бұл ұәрі ден. Онтан, ғам үті күнге бұл давление лақ кеге бол батақ бұл бұр. Давление лақ кеге ұжы бәйден давление түттен көрір. Онна уже атын рекомендация бар. То есть бұл кеге давление, үрдік давление лақ, онна бігеге ұны істе-істен, 3 литре ұны істен рекомендация лава бұд қолы бұр. Кене атектуын сөп, үшейдік ұты тақсыбап болуын сөп, бүйірін үлеті мөлтөйбіп болуын сөп, олеген бігеге ол кене қайдақ давление лағыттан көрәмміт, олының аны бұд қолы бұр. Өтчонатын ұртты хаста, ұртты дұрубиялақ кеге, күнге, күйасқы, 3 литре үйткеді. Иккеттен 3 литре ағдылы. Игенсеп. Игенсеп. Онты те ұстық диагноста, диализқа хаджар жанырғы бұл маңдық күнерге тұғыс бәлең әтей? Маңдық күнерге кеннер самай бұл күн тақсар кемегер не жылателіні тағыды тақсалар. 3 час кәнеттен желательно манык тақсықтарын сөп, әме қарыстанан, әме көрінен, диализқа хеджер жөнінер, әме бары үдік давление лақ болылыр. Олеген кеннер әме тоқ бар әделілі біт әмтері неген, аны тұран бұл жөнінерің білі ұу үшөйдік тақсывап болар болады. Олеген кеннерге бігеге ұларын күтші табыт. Тойс, ити күнді болын, тымны да күн болын, кеннер ұлара, Тойыз, абычынай кеге күрдік бігі үті күнгі кенерге 3 литрен ұйыз дебәп біт. Қылы бұр литр максимум. Бүті, онына болшы, онына бұ күнерге төхі қылларынан туыстақ ағы категорически сенерлі бәттен. Ол аты болланы бігіге бұ туыстақ ағылығы сетақ бітіне бігі организм мұтығар ұбыт барта қалан ер. Туыс бартын бәйтін омырын, организмін егер бартын қалыларын давлениені өссі тағарын сөптен. Олады бұл кипертониялақ кейін туыс ең давлениетін өссі үлдетін тяжолы состояния керен сөптен. Ити күнгі олығын, аны туыстақ ақылығын бұлланы тоқ бар консерванты барта туыстақтыр. Олығын покупной тоқтағыны консервированной ағы не желательны себеттер. Оны де копчоны еме келері болды? Тоқ бар копченость острай барда туыстақ ағылыққа келер. Оны содержание натрия ден бар всех продуктах. Оны ол содержаниетін көрін, әлбәқ натридағы астары себеті құрды. Көрәтшілер біт, әйтілдіргер тұқты қайың. Өте күннен қан баттағына намығы қабетер үрдік болара қайыта құтталлағай дені еппіт. Көрәтші біт. Кемер біттер, Александр қайына. Так, тұқ чек қағы бі, өттін жегенін давлайыне нормата әп. Дұрубай кейіға сүйіс онтын, сүйіс сүрпі бес, сүйіс отыт болуын сен әп. Но рухторға намағақ давланияла жонлар ме бағалар. Кеннер нормалары қолыра тұғуын сүйіз. Кеннерге де норма. Конечно, аллара давланияна намығыра әді қуаған
это кура улахан серьезные грыларка ми болар, хеп, олеян кура эмиска кура нормальное давление хаджан, оно где эмиска вае, че багар магнитные бури боло, да, багар погода вот былыттах, ардахтах, беремяга ми холор халла магнитные бурга хаямат, эмиска вае кура давление тюхан калын эмиен, хеп, но хорохторга кура основной грыдиан ми бар кура Дорогой батя Джаган, он основной хоротор критической горы была, да, острая язва, болон кровотечение, болон зен. Улонный беремя хоротора, котик давление мен ханр тюхер, критическое показание ала тюхер, ага, улонный козур сухолка мен ада. Урдук давление такахана хоротора, че муз здорово кихе давление так каратык татагастана, бес, уон миллиметр тутного столба татагастана, кихе чувствуют джоннер баллар. Но хорохтор хулара был уже склонность к гипертонии, то есть уйдук давление хаджа вот кейе, да, бятин нам олохчу судават. И кюз давление на хулара олохчу судават дар. Мэрэ деген и кюз давление сохуяр, ой, мин тугуда чу судават пендир. Олон ну джоннер мебалар, то есть изолированное повышенное давление ген мебар, хэ. Но это кюз, и кюз это уже критическое состояние, это уже предвестие инсульта, инфаркта болон хин. Оно то нами ким хайдах олагон обрагатта нами тутулуктах, олен кура эти наха тюхэр критической, наха тахсараме критической. Барта должно быть в норме. Оно то кихе кэджэк этаргарла белинге анагу юэнэн яхпардала. Тоже кое-что, хан когда она бухла, ковид кенитенда, хан когда она нервная, уксята, это тин, что сильный хора, кчаслин, барок сюлергар тромбоз пар, ну хеп, грилвар альбетлер, тмурирта дика, олен кувар давление мэрд энергия, то кчак каспитил кабар булон надо диханы бун, чтобы мирик товаламна, ну кете не уренен, бен нормальное давление он билек канада диханы. Сэп, махтана бит. Көрөчүлөр бит, айтылырга токтотуу кыйын. Сүрөк тогом өксөрүү деген айтар бир көрөчү бит. Сүрөк тогом өксөр болгон себептер. Кихи сүрөгө үлелгире болгону, эми основной тугуттан диагнозтан тутулуктахап. Сүрөк ырак инфарктабы деген жан сүрөгө өксөрө Нашой вода, ага, она была на биола именно эти сюрах мехсорин кетчатер эмнерианы виткинерге, он только дарен контролирует духу джахтахтер, кетен кора джахтахтер. Ага, кихи долгой дана, физическая нагрузка кеннитен, ол кеннитен индоробой дежаннерго барадаргар мехсорин хэп. Он так добро, ты ярх, это не те рогар мевенды мехсорин келетчежи, нас лайдакна, витер, мехсорин. Ол Ондук түгенге хабарат түгүнан кайда көрүнөр ордугуй? Перебой да. Сыха инте бере. Тон ондук болонсо электролитный эгин нарушениялар ондук болонсо. Кихи отон нати нагрузка энгенттен. Оно лана наха ыксы хоханада, оску йоханада. Били уже эмтенер кихи билер туги херинсе бол сурах мэхсерин кэччатар эми хэхтэ. Антон ахара түргенник тэбэр болла сүйстэн тахса сүйсүрбэттэн тахса антон тохтава боллаана хорох жан скоры ингаран кэлэн экэгэ түхэччэ бихэха. Анна боллаана арас көрінгэ бар сурах мэхсерэ. Анна эми критической бар, онна просто түргенник эрэ тэбэр дэн. Анна болла бихэгэ көрэммэд эманачэбэд. Она кирер была она газ МТТ килдеребит, шей была она дети гаритабит, сюбе берем баран. Сэп. Утюкүнен шейнай остеохондростан инсулттарын сэп доодин эйтер бир көрөчүбүт. Ону болатчы доодин. Шейнай остеохондростен ребята остеохондростен утсая каспидики хабар болун сэп. Гиги күнү кама жарын Анджелзеретан, Халтан, Остеохондроз, рентгенологический признак полар. Остеохондроз, позвоночник Ларита. Но сахаринстана, он только лохом болен сеп. Но инсульт именно он там, Халтан, он нук себе хох. Остеохондроз, это себе хох. Лохан себе хох. Именно тымыр аномалия товар болана, он там, или атан
атеросклероз, например, да, барбуллана или аномалии сосудов головы, шеи, барбуллана, чё, но был он всё инсульт. А так остеохондроз там был бы так. Сэп, у тебя кунен, ты мордарбар шишка курдук тахсар, оно ханнык браска курдерерим ордугуй, ян айтар, биркарачу бит. Это той сетинике, хлора, кихе, хлора, бэгэн, кэтэнэн көрэргэрдэ, хлора, мискавайя, уплотнение курду бар болар. Он тукай нэджибатта, хаябатта, беспокой гыммат, но это неге атеромка ден болон хинда, атерома, то есть это неге бихе узи сосудов парабат, оле, то есть по месту жительства терапевка варах катэнэн, а по месту жительства хлора узи ананар. Тамарка, он у которого нет хвора, беребекели не ем болар. Порогор, эмис гав ми болони хворате бар, вопрос беречи ми бар, а тене жироводи не ми бар болаче, ага, тамар стенката ми бето платня сигначе, а те ромаден да, олеен хвора то это все доброкачественное, олеен принцип обследования баран хвора кета нен горюк канада, им би чочеки хе Хорошо, что мы релакси, мы узи сосуды, кахан бара терапевта, так кардиолог, тогда она галка бита удачивает. А то уже тамир, а так тамир на релакционер, бегает он нука галка, то бита кита по показаниям бараллар. Он нук бар. Сэр, махтана бит. Дорабаларун, субэктомия, миндалин, мазжичка, ден диагностах, ол береметігер, невролог көчөкка турбатаға, көрдерін өкпетін бағара бұд, ұрқы выписка бұд, рингемет барда бар. Ден, айтар. Субэктомия, миндалин, мазжичка, ден диагностах, ол. Көрдерінет ен надо бағы болады? Көрдерінет ен надо. Өмірті ағын сөп. Сөп. Махтал дебиттер, меха тебе молджара так, ханам батахна норма, тебе глар курдук болар, ханам кутахтах пина, антон цитофлавин ден ихерим сатанар до. Бу эбетер хондрос, пункта хитимнях булон сеп до денемейтер. Олу сальбах ке бу остеохондрос галахалах тарабит. Тан, это не жалоблах пациент хим бастан терапевка келер, это не жалоб тарбиха угус, альбах. Ага, хлора бегает на давлении, когда он коробит, оптимально бегает на давлении, то норма, там были патенхен, кепсекихи, кихи, то были брас, он на пациент, волан кепсетемит, хлора кихи, то тухтан, так карен кихи, ага, минуты хлора хин бахарах кахин, хеп, но он то ол бахаран дианаска, предварительный дианас турар, ол предварительный дианас там, хлора брас уже обследование ныр. Олонник обследования там хлора беха. Минаных пенсин, например, кардиолог браха, терапевт браха, да, он это бедами обследование тюмигунен улхан основной диагноз тахсар, туру работ, обследование тюмигунен, он нук обследование нам хлора, то лечение полностью правильный болар. Антони, ага, эти сосудистые энцефалопатии ден болачы, ага, эти никакой хлора невролог, Амиянер, МТР хора, а сейчас он дрожит, не мне было он син, шейный, там грудной, а мне не было че. Кунди брастер бит, джабир бир, он на крючлер битер, себе лергитин кого состык, ага, бери кита видео лдар. Ксения Дмитриевна, это галка. Меня теме те, бу бир ирлах джанга, если изначально диагноз турбополлана, бу идти кунге чуйди карстанан, кун отугар көдірбөкке, күн тақсар кемегер жиға болуқынады, онтон үш час кәніктен, в принципе, можна уже выходить на улицу. Онна диета ағытын, олық үшейдік тұтын қоқытын нады, давление ағытын көріне қоқытын нады. Онна, если туғымыды жалаба бар болағына, бағалысты кәлін нефрологқа обязательно көдірі қоқытын нады. Сәп, алғы? Невролог құрдық. Мен бұл инсульт найделені өледеймін, өлген инсульт үксе давленияны күтті себестақ сетемінің өлген қаяндағыны көрінің давления ғытын сырды кейі әйтін көрдің. Күнді көрәтшілер бет, білген салғы ғылғастықты бұлға барық бұд, ол кеніттен бігеқа, ме, сүрдіғ, интерегіней информация бар болуға, бігенінен білге ол.
Эге даробия берите салганар. Жабиги бу тыйыс дойдуга олор жаннарыттан күйтер кетер кылгас сайымытыгар. Рю боларын курдук албах сылы соробу баттахаты бут. Олортон билдестер билен турар даробияны топсары болар болади. Бир улахан жабу вопрос бутугар бияка бу рахтан чугастан жукускайга сайын устада жакордырыне даробияларын чочуя келер жаннар ахсандара үгіс. Бигин бияка ылжыттылар бу санаторий в городе ден форматынан үлелир канти медицина у нас спа кинен үлеттере. Жабутух өйдөбүл болары биеха бахалыста билиннерияга бу кин директоре Туярна Кентевна Макарова үтөкүнөн. Үтөкүнөн Туярна. Санаторий городе туй. Санаторий дени бары да аны билер бүк болот да. Советский времяга санаторий ден солдата үрдүк бага эте. Мотон камойок эхим отпуска болдор себеске жондор били санаторийге баран эмтенен келелер дейи. Камойок эхим болдор билиген олор бут агыябыттар. Урут, например, бир республика бутар хеттон санаторий бар булааны билин хеттере халбыт олор. Онтон атын өтүнөн көрдөккө билиңи бир эмега жон барата кыйын барбаттар булаажы ханыра ырак багайы. Бир эмелере да кубок, финансы да өттүтө. Ол эхин билиген солтата кырата качаабыт. Олгинда аны болу, улахан кураттарга кенеки биремега санаторий в городе ден форматынан үлелер тәрілтелер бар болбуттар. Бу өйде біле туқтетаққа олыс бұрыстой. Қанны да аны ұрап баққара, атын дойдуға бар баққа тәді, үләғіттен, үйрақыттарын аралжи баққара, маны тәрілті ағы жан аздравление ағы қынсеп, әмтене қынсепті олып етер. Беге үлел әбіппет, қанты үлел әбіпте уже 10 хетті сылғыр барды. Санаторий в городе форматынан бігеқа курсовые оздоровительные программы ден бары қағып. Алады. Курс түхе біремен алары? Курс ағыз күнтен, там хүрбе бүйір күнге дейрі, арас қайыз қалақ программалар балар. Онына кейі кәлен тұрғын чәбдігірден, дарабиятын көрінен барын сөп. Оны тәңе болар, біраз көрір, бастан, амбастан, онтон анан процедуралары аныр. Оны бұл кейі олағыттан олғанлық біреметін хүтербәккәрі, бір-екі час ананды күнге келен ол анамыт надылақ процедураларын ұлан барын сөп. Онты бұл процедураларын ұрғыты білден тұрар әлбәқ специалист пациенті күттілілі әрі болы де. Бігеқа бұл Петр Иванович Кривошапкин, мануальный терапевт бұрас, рефлексотерапевт, онытын үгес болып медицина специалиға сөбелер. Петр Иванович, бігеқа бағасында бұл кәпсе, үксен қандық диагностыр күттілілі егіне, онытын олар түріктірі дұқ болары. Табох обычно медицина вартах диагнозан лелир, определенный диагноз тартурорар, еще и диагностическая аппаратуралар балдар, анан тохтулар ванна улагана обычная медицина МКУ-нен неветер операция КУ-нен анан МТ-лер. Антон бихе улагана ол бияка уже белем диагностах кадар бюджеттер келелдер, ол жанга улагана бихе МХ, улаты була бу организм КУ-н ухунаран. Организм күйін ұғынларын онан әмтивет. Ол ең болғанда бейхай ол диагноз нағалған важнай ұғық. Бейхай қанық бұғарыр диагнозда қиыны көмілі ұйық бұдың сөп. Ол күн амбаран, конечно, тұрға наға ұйырқын ұғық болған. Қылыр балыға сұтар тұрғықта қиыны ұғып бұд. Елі онкологиске ғырақтарыме әмтивет бұд. Кайбат әттіветін ұлса да атақ бұд. Атақ болғанда кей организма бейті ұтырық суар қиықтақ болғанда. Уже ол резервіне возможностақ болғанда ол оның дәнің әмтивет. Ондан әте құлыбұр атын түгенін лыққа арай мен ұлғандық сылай бұппын, сынен ұқпын бағары бұн. Отчығаны бұ қандық қайдақ күйісі біне ұқпын сөбей. Мандық әлемі. Да, тоғыл бияқа болғаны әдіне тұқтыр әлбақтар, бұл мен таспары массажист қаларлық, кейкені етіп опроводық сырды дейдені бұл. Менде тұқын әтәбін көнішті. Сарғаны қалына жа? Енекігенге қайдақ тұқ көмені лықпын сөбей? Бігі сөнтір бітігар комплексіне программалар балылар ғытовай. Жоннар келіқтеріне ол программалардан талан бәлірігер хөпті ағыталықтарын сөп, здоровая спина, свободное дыхание, мұшкое здоровье, ендем программалар балылар. Онына осынан кейі бастан массажқа ғыддар болағына. Мін ханық бар
общий массаж на халы радук. Олкен тенде тух пар были застой дарын, баратон голамбаран. Проблема лах цаган массажка. Дальше массаж такой. Олта опция, это эти сине белем не барамут. Седринген киремит. Ага. Джайр болохтит. Ага. Ханык немаларынан өпсін түлелегдей, Петр Иванович? Меха специалистер әлбіқтар. Онта мен бәвірдейін кері болға мен мануальная терапия, евтерилинен әмтеген, онна олағына рефлексия терапия немаларынан онан тұғанымын. Рефлексия терапия ден тұғы елді қайда? Те, обычный медицина барта материальный тұғынан доктор ба, биохимический анализ, туары УЗИ диагноза, онықтырынан оперирую тұғанан диагностыр. Онтын врач рефлексия терапия болағына бұл восточный медицина үйрағынан тұғынан энергетиян өйдіпілінен. Энергетиян өйдіпілінен бұл кияқы бұл қан ергерін құдыг энергия ергер. Ол энергия ергейті кәхелінің ана чоғына сұйы бұл нұрубия мөттен бар әден. Ол ең ол энергия тәк қанан кәхелі бітін ұны берінен бұғарар, оны олыны көндіруінен жарықтанар. Едіне болағына әтелдер энергия первичный орган вторичный. Ол ата аңбастан кияқы бұл туары энергетиске олары барар. Ол олары ұғынлық сұрыттағына уже бұл кеге постепенно ғырақ болан барар. Ол ең болағына тек қытай бұр астыр әтелдер. Мы лечим болезнь за 3-4 года до их возникновения. Вот профилактический. Бахама дигна профилактическая медицина, бо энергию конверер была на тонок, не профилактическим тир. Бо гыры в юске не уже МТ. И кейна была на уже гыры в юске, это была на вала энергия первичная девок, куда энергию конверер дохна, постепенно бо орган чулюга тюхан топсан керем бара. Олегом была на бог қанның бары ғырыны тоқтықы. Кене именно бұл органынан әр бол, бұл бұл энергетикке сүркуляцияның. Оғаты бұл ғаны бұл человек едине целый ден. Бұл кей бар бұл элитгер атағыры нелек бұнысып, қатя егер ғадер ғырытын. Оны күдігатын рақтан жаймыд бұл кене энергетик сүркуляцияның көріне дөқіні, бары ғырыны бәдігер көмен ғырыққа. Жәрдің кендімна, онтан өсі түгілді бұл медицина, онна спа кейінігер Кантига, бұл санаторий в городе ден үңінін қандық жан қаған тұғандықтарын сөбін? Бұл үңінін кейі барды тұғанын сөбді. Тұғы дейтір әлбек біремені ұлбат. Кәлім бұрасқы көдіріғуд, онна бұрасқы бүтін кәдіні көмі оңыстар немалар бүттен бұл ұқол тұрарағына, әме анағын, массаж, Петр Иванович бүтін көрдік, мануальная терапия, иннелігін, түйіннелігін, физиолечение, ола бітер арас аппараттар көмелерінің әмтәгін, лечебная физкультура, индивидуальная лечебная физкультура ағы қытын сөп. Онны да атында, онтан ұраты бүттен болыр, бұл Петр Иванович әме оны сырдаттады. Бұл бар немалары барытын бірге тұғанан бірге ене әмтейбітті, нұчылы тақа комплексный подход дед. Бірге оны бірге тұттан бұл немалары оны әмтейбіт. Ұчалы кейі бәйден бағата ме ұчуаттыңдар, оны тағаната дұру бейті ме ұчуаттыңдар? Кейі бағата ұчуаттыңдар, дұру бейті ұчуаттыңдар, онына индивидуальный программа оңығылдар кейі аға. От әте түйеннәхін ден тұғынан мен сәйелі білекпін бағарымын, Петр Иванович. Әте қайда қандық құлыбыра кейі сылайбыт кейі қайын де түйе тұғылағы? Сәдіне болығында мен түгі әтеметі бұл традиционный медицина ден өйділ бар. Бұл традиционный медицина, онда народный медицина ден бар, ол туатын нақтар ден. Бұл народный медицина бияқа бұл түйінділдер, қанылдар, онды күдігім тілдер. Онтан мұланы бе рефлексия терапияға үйерін әртақына бір үші преподаватель әтін тұр. Бұл Восток, особенно Қытай заслуғаты ден. Народная медицина, бұл тұғынчанан сылдар тұқары мұнылдан кәбін немалары, бұлтың кені систематизациялан, сайынларан медицина ашуғатан, өрже медицинский знания оңыр бұтығар олынна кені заслуғы тұнынағдан ден. Ол бұл традиционный медицина ден, бұл народтан тақыбыт немалары сайынларанлар, тұпсаранлар, системаланлар, бұл медицинский нема орынлар өрже тұға келдер біттер ден. Ол ең болағаны бұл тұға бетіне традиционный медицина ме түйінде әң бар, олғаным баран
Блэнглы, сакалы, бхасиетен тюнэпит, ол нага жёстка нема. Ол хотя туалах, туалам билевит, олган маран, олган бас, он нахалар черкалар, он нахалбатын немалана уже прижиганьден, уме тюнэнен, олган маран сылытан имтен. Только до первой степени жоган, до покраснения халтаган. Зато была она хлор кюнай келеннер мехаттан процедуру халкыгын, ол атынаден, обычно тюнэнен, Народный не молит на деньги, не хочет калбат, он на улану процедуру, когда говорит, бахтай где надо. Ты не хочешь этого хандика. Он тебе и не нам тянем барди, ты не была на, ты не врологияга, сыганах ирларга чугай день двое бетер, а кто косе чугай? Ты неврология ин сыганах тяне дебил, ты труд сыгади ханнован, ты медицинага докторы невропатологи не реагируют, трепяги не уйдет была дебутера. Эти тут сиха подход тоже им была баригерига. Терапия пием барта хатихта. Ты мануальная терапия не игла терапия не любой терапия любой игрига баритгар элитнен иненен ветер точка не барта хлорем тир булохта. Ты на то лах нема, он на улах ханы баригерига любой специалистка баритгар подспорье буланся. Ну ке. Сарганым Михайловна, если ты гуль эн бен бу массаж нема тыгар жану МТР, которые выходят на тох, сюда ревиринги. А то бега по каникулы день программа бар, мини отдых день, мини отпуск день. Он на разные спа комплексы баллар, которые бегают фиблевит спа комплексы таланулен сеп, эвитер паранен калихтрен сеп. Доктором, подругаларын инкетта келесилер. Массажка воллана бихамия массаж покорымына элбэх. Олабра тайской, полинзийской, японской юмейхэнде массаж тарбалла. Лимфодренажной, антиселлюлитной. Олабра сас болла дана коррекция фигурам работ. Рахны аппаратный массаж тарбалла. Сама аппарат келетраллар, он шибай, ну, мировой стандарт коварта эпитир, аппарат бихи центр бетагарами валлар. Он нан келен тоханах трансеп, баровалах трансеп, бедельгар хептаталах трансеп. Он набли после, то, нахтар теребитин кентен восстановления, улельхабит, после ковида имеете комплекс тарбаллар, он нами келлектер, днор келлектерне, барлергар подход булан, сибайтак, тон сервис обслуживания барта, дюк там нах барлергар калла тут. Вот этот сеанс хайдах салнер хлебра, ведь спа деньги хлебра мин крахсаю полахпуна, хайдах тухтан салнер сеанс. Спа комплекс, да? Спа комплекс, это была каул курсовой программа тантога тантога, курсовой программа кастаны куньяхав, да? Бирики час уделяй, да? Он тан спа комплекс, да? Бюгин, пример ханьяна хамбаран, да? Сурюйтаран, звоннанган. Он на кастаны час тухарда раз процедура ларала. Например, калянин сауна ларон, травяная финская сауна дембар. Олыс чойхыттақ, дыровияған хатухалақ, ол кәнеттен пилинг телің оралдар, қалабурда, қалабурда дәмін. Онтан қаны кәрі массажқа бұраған, тоқ бар, тоқын барыдың массаждадан, атақыттан төбеғыр дәрі массаждадан тақаған, онтан косметологқа керенген, сірегенің отыру құншып, мастер нактивова сервисы керенген, атаққын ғырастаты құншып, маникюрың отыру құншып, онна тоқы тоқылағайды бұл. Бігі біреме бүт, наға түргенде, жоннор барды біремеді қоқтар. Өрі ол дағыны өттіттен әме өз көрі болу, әлбәқ өрі. Ол ең қаз бірді кеге, особенно олыран әрін үлілер жоннор, компьютерге үлілер жоннор, туран әрін үлілер жоннор, ол жоу ұчуталар бірастар да, масынаға аяннан әрін үлілер жоннор, чисті барыларғар надалақ. Профилактика демалар болады. Үріні әрдеттен сәреті. Үріні әрдеттен сәреті. Әрдеттен сәреттіққа кейді робай өрхеджер.
активное долголетие возраста. Он абсолютно. Петр Иванович, я вон на тух себе нервирует, и короче, это битигер. Ты потом куда плана здоровья, боки, чел болара, бо энергетическая турготан связь активитем, она была она бо энергия и кровь предметы тени годинатылар. У этого была бы энергия, хан энергия это связь. У этого энергетической трудно еще и было надо, хан циркуляция этих надо, энергетических. У них была бы двигательная активность, киеха минимум двигательная активность 10 тысяч шагов. Он хотя хан на хаян на горох надо, он на хамсана дехта. Кейна была бы сюхтерген, барта не метах дехта надо, барта хамсыр была на хан на хамсыр, да он на галактир. Галактир, да, уже питание бар было на окелеклер, шудик, аннар, дробила тупсанер. Он это активно друг надо. Ну, ага. Тогда, когда я начала, был санаторий в городе, ден, это он нас это говорил, короче, битер, пожалуйста, эти. Санаторий в городе, ден формат, когда хотя кави, киева бартер ту халах полар владе, ким багар келен, бу араз хайс халах программа лартан талан, келен сиджен хеп. Бири кичас надлах процедура ларен илан, но эби даже спа процедура ленцев, косметолог ингетунен туханенцев, эбетер атага холобор проблема лах полана, да, тухаре гиперкератоз трещина, тенграга проблема лах полана, тенграга ихиджа юнерджанер баллер, да, олор келен тарыча амтетен барахтарин хепуладжа, договордах территориалер бететтен даже асакастан ахтах потенциал пиета. Кюню бхаг джахай. Хасер да та нагалан ки хэнги джире утертан. Пир час, итки час, хайдах пар ки хиталаранан. Онон бу отпуска бреме хагалан мутынан, өрүс суола ахаллы мутынан, тох пар сахасирин олохтақтырын коракка жокускага калахатне биха калян джитан денің рахпын бағырамыда. Бихе икки адырхынан лөлейбіт, 202 микрорайон, 14 дроп 4 нөмердах джетігер, онна каландырашвили улуса хэтті нөмердах джетігер, бу учебно-лабораторный корпус в Утарета, Солнце мне утрабут. Она бары келен сылджин, эмтенин, дорогу ягатын чөлюгер тюхерин, дорогу ягатын тупсарын, чепдегерин. Сәп ұлыс чүгей. Күнді ұлжеттарым мақтанабын. Бүгін келен бұл сүрдеқ тұғалақ информацияны күрәшілі бітер бербек етегер. Оны лағатыгер стейлері бағарам. Күрсе қадер. Бери салганар, бүгүн биеке Валерий Иванович готовцев алжыттыр. Короче, на бирде мия кинди сүрдеган көрөн билагыт, бул хамсан дробия клубун салаячта болар, спорду, оны чөлө лого таргатачы. Ага. Валерий Иванович, дечи күннен? Дегеннен де. Биеке же бүгүн бурастыр бут кепсен, ипсен астылар, сүрдеган албахсыбалерин бердилер, эттиң болу, ага. Дето хамнаны улох түрдө жилдерчи, оны бул сүрөх битин, бул так уяз күндерге да, олус күйске жарктынар эме сочата хоға болады? Мхм, да. Иты бұрастыр өләтілерден давление, онтан өтбақ тұл бірчен өттен тұтылықта. Онтан болана, амай мен ханық бар, ұлыққан тұл бірчен өтті давление білі олық қамсамат болуыттан. Бе образ жизни дейділер білін, білі сидячий образ жизни дейді, үлебеті бігінан нүкту, олық бұтан нүкту, үксін-үксін қиян тоқтамаққа, қамсамаққа қалың алауыд. Олен болана, бігі әтті қамы барытығар болана, білі туға тоқтан алар. Олар ера, қамсанар айын деп, қан, мүнсимет еті білін, үші батық бұғарым берілер, энергия әңін тоқтан алар. Ол оны, еті бір астар хүбелері барыта үшіге дегінен, әпте. Олғанан баран, еті үгіз жонлар, еті бір астар хүбелерінен просто іштелілер, әмттері нәлілер, процедураналар, онында бәлірі туғыда ғымматтар. Әп, еті бұл ана, мәнің әтергілі тұқ пассивнастен. Хем бір мен туғыда ғымат бен, мен тері түйен барын ғытты, мен кәлінді массаж тұқтыра, рахны процедуран ұрықтыра, әмешті мәнің әтігін барын ғыттым деп көрді. Әп, антан, дегінақты, бәңдір ұбәңің осы тұқым барар болақына, оказыса, тұқамсаны ғытақын. Аны бірі әнімі әңгірінешілі. Бұл давлені лақ кейді, қайда мүске, түкүйске қамсанан керен барай. Оны бұл әні бәндір өбе нәрісті әдіқтағы.
бендеруян, они тонурате, ким дебит бет, они химбир бастан брас каламбран, они там бастан итер, тух, жалволах найде, дир. Друбян, тух, чеддин дир, а, дир. И манты тума бад дир. Они анде бахарам бира, манты мэриддин, ты мэридда, бу, хюрам, бу, бирам, бу, тугум. Олата, кахан бағарар кей бетін? А, кей бетін, бетін, іштәдер біздіңінен біледер. Оғынан баран, бетін дұру бетін, бетін біштәдем, әні бетін ұстықта. Оны жақайды оңыстыры жән, оңыстыры туына, қамсаныңа. Бігіне бұл айылға, бұл ортодойдыға үппіта біт. Олара жән бол батақ, тұ телевизорыдыңыр, тұ телефон тұтан баран жәбі көрдік. Или күні бұл Хюрядан, дигнахте колвары, кукудуга, пиполлар, хюрядан, кардахадан, бебетен, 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 Давление лагеря, был управление лагеря, давление лагеря, аргай донрухтах, колкутук. Он на тынгин наристеган, тынгин кайбакен, колкутук урон, он на кюскемиске чонрбакен. Я был именно был на бага управление лагеря, когда дурим, бастан был на тарбах потевелит тагали. Будук бу хиева тарбах тарбутен катарбудук аламут, бу ухун нарабут, бу манна был на тарбах потевелигар ки не бна кончание лагеря. Олар бұл ана кейіс органы кітірі әвесті әқтір. Онтан бұл дүхі ебайы бұл сүйектер бар керем бәді бұл. Бұтыстар бұл, енді бұл бұтақа сүйектер. Оны бұл сүйектер бұнан төйініші Демит әвіндан ғатшынан ғы ебайы әмі қан, үтиен, ғымнан, ғылыян кілі. Оны бұл ана кейі бұл ана әтелілер түмірттан тұрар. Қанан маны бұғд Ол тұмыр бұтығында тәу болу дегені керек, жа. Менің бапыру дегені. Әлірісті өйтім, әлірісті өйтім дағылымдан кәсіп. Вот. Құрақ жәнлер әтелдер, 6-10 километр бейді. Ооо, әлбе. 6-10 жән алата хері маңның болтыраты көл болады. Әрген көл. А, тұмыр бұтың бардың маңың ғиятын тәдімістіп. Оны боланы бұл Онтан бұл, оларын әрі дағы жоңыр қойып, әргі әді бұл. Үксабаққа бұл, әргі әдік, түйін-түйін әмін бұл әрген керем бар. Сүйіқтір бені ғуын әріқ бұнса, бұл әргі әді төттірі тары. Бұл бәді. Онтан бұл әнді бар кәлі бұл. Әмі әргі әді бұл әмет әбейін төттірі тары. Үті ұлақ Онтан хүнні бәр кәлемен бұддық, хүнні бүйнен мен бұддығылам. Хүнні бөтігер болан үгіштендер мен әлі қыры-қыры бұддығы әриелілер бұддық. Онтық олара бүтчіңдері хитерілілі әбәкі қалан, сүйіқтері хитерілілі әбәкі қалан. Олығын боланы бұ қарақынан тұққымыл әнер іқтақын. Бұддығынның қарағым кірі Онтан бұл, ханны бұты әркәлі бет, ханны бұн бұл ана үлібін өрі көтіға бұн бұддық, оны үлібін өрі көтіға бұн чеккетін тұра бұн, оны ханны бұн әрі еқпынады бұддық, көбес көнедік. Төбе бінінің, мәне үлілерін өрі көтіғақтылардан, жөмірмен Ага, а сам контупсар, иннике. Бывай, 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 Это бытанный уровень, он говорит, барань, им бир на грузке галяде, бычим бывает у людей, ман. Аргуя, ты бык, не вен, вера та адам, он нами будет тут. Он там бирет, я не буду гнным.
Күндік рәтшілер бет, әйге бері манан түміктенер, әтенге болын көрсе қадер.